Nos o dda i chi, a chroeso a thymor newydd hapus i chi. Ydy mae pêl-droed byw yn ei ôl wrth i Sgorio ag S4C ddilyn hynt pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru, a mae'r Seintiau Newydd yma yng Ngwlad yr Ia yn Reykjavik i chwarae Víkingur. Dim dyma lle oedd y Seintiau wedi gobeithio bod. Fe athyn nhw mewn i gystadleuaeth cyngrau'r y pencampwyr, ond maen nhw allan ohono yn gynnar, a dyna pam i bod nhw heno yng Cyngres Europa. Mae go bryn y byddech chi'n gwisgo cot, cap a sgarff tasa'r gêm yng Nghymru ar hyn o bryd. Yn gwmni i mi, Malcolm Allen. Croeso nôl, Malcolm. Faint o siom ydi o'r Seintiau mae yma manw. Mi soniwn ni am hynny yn y man. Mae yna ddau ddyn i gadw llygad arno fo. Crystal Ingerson, yr rhif 80. Mae o ar ei ffordd i chwarae yn Norwy. A cadwch llygad ar y capten hefyd, yr rhif 20, Julius Magnusson. Ac mae o wedi chwarae 2 dymor, a mae wedi cael 2 bencampwriaeth yn yr iseldiroedd. 2 newid o ran diddordeb o'r tîm chwaraeodd yn y gêm ddiwetha. Mae'n dyfarnwr ni heno yn dod o Slovacia, Peter Kralovic. Ac mae o wedi bod yn ddyfarnwr ar un o geme'r Seintiau Newydd rhyw 5 mlynedd yn ôl. Ac wrth i anthem Cyngres Europa, ddim anthem Cyngor y pencampwyr gael ei chwarae. Dyma ni gip ar dîm y Seintiau. Maen nhw wedi gwneud 4 newid o'r gêm ddiwetha, a chyfle cyntaf i ni gael golwg ar Josh Pask, ymunodd dros yr haf o Coventry, a Josh Daniels yn y llinell flaen ymunodd dros yr haf o yr Amwythig. Mae Sislevic mewn yn lle Brobl, a mae Ben Clark mewn yn lle Routledge. Felly fe allech chi awgrymu bod y Seintiau Newydd wedi penderfynu bod modd chwarae tîm chydig bach gwanach efo chwaraewyr profiadol iawn wedi cael ei gadael allan. Ond fanna, fe welwch chi, mae Ceston Davies, Routledge, Brobl a Jordan Williams. Nhw 'di'r 4 chwaraeodd yn y gêm ddiwetha. Nôl â ni at y cwestiwn na, Malcolm. Pa mor siomedig ydy'r Seintiau bod nhw yn yr rhan yma? Wel, bydd Anthony Limbrick yn bendant ddim yn apus oherwydd oedd o'n disgwyl lot mwy ganddyn nhw. Dyna pan mae wedi gwneud y newidiadau, ond mae yn ddewr heno i reid y cyfle i Pask o Coventry wedi cael ei ryddhau yn yr haf. Mae o yn bartneriad newydd i Ryan Astles yn ganol yr amddiffyn. Felly, Danny Davies mae o di. Mae o'n mynd i chwarae canol, ond mae o ar y dde. Ond hefyd, mae'n ei cyfle i Josh Daniels gael ei ryddhau gan Amwythig. A mae hynna yn dangos lot i adael Brobel, Routledge, chwaraewyr fel hyn ar y fainc. Felly, cyfle i dyn yma, Leo Smith. Mae wedi gwneud y dda yn Ewrop o'r blaen, ond dim di cadw'r safon wedyn, ond mae wedi gwneud yn ardderchog mewn wrth fi yn y crysu fyny cyn dechrau'r tymor, a dyna pan mae o'n y tîm. Cyffyrddiad cynta'r gêm i enillydd esgid air cyngrau'r uwch gyngrau'r Cymru a tymor diwetha, Declan McManus. Ac rhag ofn bod rhai ohonoch chi wedi bod yn byw ar blaned arall dros y blynydde diwetha, dim ond i gadarnhau bod y Seintiau yn ei gwyrdd a gwyn arferol. Cawr Kyle McLagan di'r rhif 5 yng nghanol amddiffyn Víkingur. Yn ei wrth y modd, bydd Danny Davies jyst cael ei allan o'i draed a chwarae pêl 50 lladd lawr yr asgell. Yn fanna yn chwilio am Josh Daniels yn gynnar y gêm, dim ofn. Fel arfer nhw'n trio chwarae o'r cefn, ond dim ofn i gymysgu y chwarae ar ddechrau'r gêm. Mae yna gêm arall gyda llaw wedi bod
yn ein cael ei chwarae ar hyn o bryd. Mae'r Dre Newydd yn chwarae ac ar ei holi o 2 gôl i 1 ar ôl dod yn gyfartal. 1 gôl yr un, ond y hanner cyntaf anodd iawn iddyn nhw. Mi gad ni lygad ar honna, a mae modd i chi gael gwylio'r goliau o'r gêm honna ar Twitter Sgorio nawr te. Oedd angen gwaith da gan y golwr fanna, oedd na hanner cyfle fanna yn doedd i'r Seintiau, ond na'n ddiffyn llac. A Daniels, cip gynta arno fo, gafodd y cyfle, os oedd o'n gyfle hefyd. Gyfalle gallu fynd chydig bach yn gyflymach. Oedd o'n gyfle campus, a oherwydd mae'r golwr wedi dod oddi wrthi llinell gol, a mae wedi gwneud o'n hawdd iddo fi. Peidio mynd am yr ergyd, dos o'i gwmpas o. Mae camgymeriad yma'n hyn, rwan ta, Josh Daniels, un ebyn un, am ddechrau sydd wedi bod efo. Doedd o'n argyhoeddi fi yn y gystadleuaeth rhwng fo a'r golwr. Un ebyn un, ti'n pasio'n angalad ar ei draws i'r gornel bella, neu ti'n just twyllo, mynd o'i gwmpas o, a rei ti yn y rhwyd. Am ddechrau so hwnna wedi bod. A fel na, ti eisiau creu argraff yn y gêm gynta i dy dîm newydd. Dwi'n gwybod pencampwyr Gwlad y Ia ydy y tîm yma, ti eisiau gwneud parch wrth gwrs. Ond dros y blynyddoedd, efo y profiad mae Seintiau wedi cael yn Ewrop, y bwriad ydy aros yn y gêm i fynd i fewn i'r ail gymal. Dwi'n dall. Ond mae yna siawns mawr yn y marn i iddyn nhw giro hefyd. Y bachgen pen felyn amlwg yn y llinell flaen i'r tîm cartre ydy Crystal Ingerson, un o'r 2 Ingerson sy'n chwarae yn y llinell flaen. Marriott yn gapten. Nawr bod Paul Harrison wedi gorffen i yrfa efo'r Seintiau Newydd, a dyna pam mae'r dyn yma, Connor Roberts, sy'n chwarae yn y gôl iddyn nhw heno. Sgidiau mawr i lenwi i Connor yn y gôl, ond mae'n heiddi i gyfla. Smith, Sislevic at Marriott. Smith eto. Mae'r munudau cynnar yma wedi bod yn readdawol i'r Seintiau. Ac un hanner cyfle y gêm wedi dod i'w rhan nhw hefyd. Astles nôl at Connor Roberts. Ia, ffordd gorau i setlo mewn unrhyw gêm ydy cadw meddiant. Cael y cyffyrddiau cyntaf na'n iawn. Bod yn gyffyrddus yn dy safle. A deall siap, system, patrwm wrthwnebwyr. Limbric ar frys i gadw'r momentum yn mynd. Mae o'n teimlo, dwi'n credu, bod y Seintiau wedi cael ei fewn i ryw rhythm yn barod. A mae'n mor bwysig, oedd i cartra yn Ewrop. Pasg. A braf gweld y bechgyn newydd yn cael cyfle i gychwyn gêm mewn gêm o'r bwysig. Dwi'n siŵr pa mor ddiolchgar di Pasg am y bas honna, mae'n nath o ddelio efo hi. Ond ti ddim yn gweld nhw'n cymryd dim risg yn y cefn heddiw i basio'r peli mae fewn i ganolgau. Mae'n just clirio yn syth, cael y bel ymlaen, a wedyn curo'r ail bel, os na yr un cyntaf. Wel, mae'r lleoliad yn eich atgoffa chi o gymaint o'r stadiymau yn uwch gyfer Cymru. So ni'n gallu bod yn y Dre Newydd, so ni'n sicr yn gallu bod yng nghartref y Seintiau. Y math yno o stadiwm ydy hi. Yn sôn am y Dre Newydd allan yn Slovacia. Mae'r ail hanner wedi dechrau yn y gêm honna. Mae hon, wrth gwrs, di cychwyn heno am hanner di 8 gêm y Dre Newydd had i 7. Ac ail hanner pwysig iawn i'r Dre Newydd ydych chi'n tybio. Wrth i ni gael cip ar Agnerson. A methu cadw hwnna'n fyw. Hollol iawn am Dre Newydd.
Mae'n rhaid i fod yn realistig yma yng Nghymru. Dwi'n meddwl y Seintiau Newydd gyda'r siawns gorau i fynd o'ma. Chris Hughes di wneud y gampus. Ewdro Newydd. Ar ôl wythnos dwytha'r fuddugoliaeth na gath nhw. Maen nhw eisiau un gol arall a fydden nhw'n y gêm am y gêm gartraf wedyn bydd. A mae Sligo i chi sy'n dilyn y bala o bosib, y tîm gurodd bala yn Ewrop, rhyw bythefnos yn ôl. Maen nhw wedi cael y wobr o fynd i Motherwell, a maen nhw ar y blaen yn Motherwell o un gol i ddim yn wir ar yr egwyl. Dangos faint o camp nath y bala i giro yn Sligo os dwytha. Ond wedi mynd allan oherwydd dau ymmethu cicio'r sbotyn yn y diwedd. Y dorf bach dda yma. Just yr unig beth dwi bod tro yn meddwl pan mae tîmau Cymru yn Ewrop ydy. Fedrech chi'n bod tro bod yn anlwcus. Rhaid chi ddysgu o dy brofiad cynt. Rhaid chi ddysgu am y tîmau ti'n chwarae'n erbyn. Ffordd ti'n mynd i chwarae'n erbyn nhw. Ar y funud, Anthony Limbrick wedi cael pethau'n iawn yn fan hyn. Ffordd mae dim ond just cadw yn syml pa mae'r rhaid nhw, ond dim risks, felly mynd yn hir pa mae'r rhaid nhw hefyd. Mae'n gipiad pwysig gan Astles fanna, oedd na chwarae slick gan y tîm cartref. Ac oedd y golwr wedi gweld hwnna'n dda yn doedd. Oedd allan mor sydyn, dwi'n siŵr bod McManus wedi cael hanner eiliad o deimlo cyffro. Just rhediad o safon gwahanol gan McManus yn just mynd i nôl y bel i dderbyn i mewn i draed, a wedyn yn sydyn iawn yn gwybod bod yr amddiffyn o'r tîl, just yn troi ar ei sodl i lawr y sianel, just gormod o bwer eto ar y bel. Be dwi'n feddwl, dydy ddim yn bel anodd i lawr y sianel. Sgwrwch chi ddim pwysau ar y bel, a ti'n gweld yr hediad. Just cyma'r pwysau oedd i wrthyd yr o siawn sy'n McManus gyrraedd i. Dipyn o le gan Agnar Syndim am y tro cyntaf yng nghanol y cae. Yr hif 17 ydy Sigurd Palsson. A tu ôl y bo mae Gunnarsson yn chwarae. A mae Gunnarsson yn ei gadael i'w gapten Magnusson. Ben Clark. Oedd ni gau fo lawr, mae gan Egroth y gŵr o Sweden. Ac mae dim ond rhyw 8 munud a hanner sydd wedi chwarae. Mae'r ddau dîm wedi cael rhyw gyfnodau bach yn dydyn. Gunnarsson. Nôl at ei gapten eto, Magnusson. Ingerson. Yr ienga o'r ddau Ingerson sy'n chwarae yn y llinell laen. Tath y gydnerth arno fo, dim crosedd. Mae Redmond yn ei hennill, mae Redmond yn gwneud hynny mor dda, yn dydi o flaen y 4 cefna. Mae hwnna wedi cael ei cholli chydig bach yn rhad. Sigurd Palsson. Chydig bach gormod o le, da chi'n teimlo ar ymyl y cwr Cosby. Ac oedd Pablo Pwnied. A roi Pwnied i ddihi. Ac oedd hi'n ymdrech fach dda, ond oedd yn cael gormod o le fanna. Mi oedd o gyda gymaint o brofiad, does, yn ei yrfa mae o wedi cael, ac ti'n gwybod yn union, mae Conor Roberts yn gwybod yn union lle mae'n trio rhoi hi, jyst agor ei gorff, cyffyrddio cyntaf allan o'i draed, crymannu'r cornol bell yna, ond jyst uwch ben y traws. Dyfarn yn cael dim o'i le ar honna, di Limbrick beth i coelio'r peth. Yn gwneud eto. Ni bach gormod o le, da chi'n teimlo yn y cwr Cosby, mynd o oedi fanna. Oedd pas chydig bach ar... Wel, ar ei draed a ddim ar blaenau draed, ac oedd yma hanner cyfle fanna, oedd yna fygythiad fanna. Mae'n bel berig na, da ni'n sôn am bob tymor, a bod ti'n gêm gyntaf, ni'n mynd i drio peidio, ond mae yn y corridor ansicwydd. Edrych amddiffynwyr y Seintiau'n gwynebu gol, ddim yn gwybod be i wneud, enwedig pas, oedd siap i gorffod hollol anghywir i'r croesiad, ond neb dod i fewn. Mae'n da deimlad clwb bach cartrefol yma. So honna wedi gallu mynd i unman. Redmond unwaith eto, fel mae o'n gwneud, yn cynorthwyo i amddiffyn. Oedd hi'n dda bod o yna, ond mae yna anadlu trwm yn amddiffyn y Seintiau.
Wel, y Seintiau Newydd yn just creu problemau nhw eu hunan ar y funud, a tîm isio neud na'n tîm oddi cartra yn Ewrop, just i gadael y dor, just cael rhyw fath o ymatab i'r chwarae ar y cae, a maen nhw wedi codi calona. A lawr o'r ochr dde, Wel, Astles, y cyflymdra fo, gath ei droi rhy hawdd a'r croesiad wedyn, gath ei benni fyny, nath o bron a pigo i ddyn allan. Hwna'n beniad da. A mae yna gyffyrddiad yn mynd i roi cigorn ar arall, dwi'n credu. Wel, mae'n rhaid i'r Seintiau Newydd ddeffro fan hyn. Mae'n o gryfdar yn yr awyr. Ie, McManus nath y gwaith am ddiffyn, chwarae teg iddo fo. A'i beniad o. Ond sbiwch. O, oedd o'n gwybod llawer na gyd. Oedd hi'n bwysig iawn fod wedi cael ei ben iddi. Ac y bron a sgorio i gol gynta'r tymor, ond nid fel nefyd y fod i dymuno iddi fod. Mae'r gic wedi cael ei chymryd yn sydyn. Ar ôl mynd yn bellach na hyn tymor dwytha, bydd y Seintiau Newydd yn awyddus yn y cam mellach. Ond llinell fesur ydi o i ni efo i'w gyngor Cymru lle da ar y funud. Oherwydd hon ydi'r cam nesaf i'r Seintiau Newydd. Pencampwyr ar ôl pencampwyr. Dwi'n gwybod mae'n ceic hwnna dyn ni'n dda dros y dwython dwytha o dal i fod. Y Seintiau Newydd sy'n llawn amser yna ddisgwyliad. Dim jyst gobeithion. Y ddau wedi sicrhau y dwbl yn ei gwlad y tymor diwetha. Pencampwriaeth a chwpan yr un. Ac gan y Seintiau brofiad da yn Ewrop wrth gwrs yn y rownd yma. Fe nillon nhw dros 2 gymal o 10 gol i 1. Ond maen nhw'n dod i stop y dydyn. Hynny mae angen i glwb o Gymru gymryd y cam nesaf. A mae yna deimlad bod hwn yn gyfle, ond mae'r tîm Víkingur yma, maen nhw'n dîm ifanc, a beth sy'n rhaid i gofio hefyd, maen nhw'n ddofn i mewn i'w tymor. Mae'r rhain di chwarae 3 gêm ar 10 o'i cyngrair yn ogystal a 2 gêm yn fwy yn Ewrop hefyd, a falle bydd hynny'n dangos. A mae'n gwneud gwaniaeth o brofiad dwi'n sôn am. Dwi'n ti dechrau'r tymor, mae lefel ffitrwydd y gêm. Dim lefel ffitrwydd medru'n rhedag mwy na neb arall yn ymarfer. Just y munud ar y cae, yr amseriad na. Mae'n gwneud gwaniaeth. Llac gan Cyngres cam ddealltwriaeth Ingerson. Arbennig o bwysig gan Astles. Arbennig o bwysig. Ond maen nhw'n slick yn dydyn. Y tîm cartref, maen nhw'n symud y bel yn sydyn. Dyna di bach o broblem ella. Oherwydd os di Seintiau Newydd yn gorfod codi'r bel yma a taflu ymlaen at McManus. Os di o'm yn cael gafal yn ni a neud ti sticio, am chwaraewyr wedyn medru rhedag oddi wrth y bel i neud y cymorth iddo fo. Felly mae rhaid nhw gymryd tas bach ychwanegol yn ganol cae ar y dega i lle bod ti'n 50 llath o bas, mae'n just 10 llath o bas i fewn i draed o. A nid am y tro cyntaf. Mae'r Seintiau yn ildio'r meddiant yn rhad yn dyn. McManus chwarae teg ni weithith hwnnw am byth. Ac oedd o bron iawn a elwa. Dim ond o weithio'n galed ag erlyd pel oedd yn bel sal mewn gwirionedd. Ie, dim di sgorio hyd yn hyn. Yn Ewrop tymor y band yn y rownd yma mi gath o hat-trick do. Wyddyn dwytha. Ie, siawns da i gychwyn heno. Magnuson allan i'r chwith. Ag eto. Ingerson eto. O! Chdi arbediad. O, clyfer gan y bachgen yma. A ath y bel drwy nifer o gyrff. Ac o rhaid i'r golwr fod yn effro iawn am ei oedd o. Mae'n arbediad campus. Mae'n jyst gyfyd un step bach, un step mawr ar draws i gol, a cael ei law. Just bys, 2 bys ella. Mae'n rhaid fo gael o, mae'n syth ar y gornel. Ond just fflach bach arbennig gan y chwaraewr 20 oed. Mae 2 o gap. Gapia'n barod i gwad ei a mae'n symud nes ti sôn yn gynharach y funud. Pwnied ar gig gornel.
lle mae'n mynd i Rosenborg. Yndi. Mae o'n cael symud i Rosenborg yn Norwy yn mis Ionawr. A mae pawb yn sôn amdano fo. Davies oedd yn rhoi Thomason dan bwysau. A Thomason yn un o sawl un o chwaraewyr y tîm cartref sydd wedi chwarae dros wlad yr Ia. Oeddi Davies wedi cael y cyfle eto na di i wneud be mae'n neud mor dda i symud fyny i lawr o fasgell le i greu ymosodiadau. Ie, diolch yn edrych yn hollol hapus, di pethau ddim yn mynd yn hwylus i'w dîm yna di. Mae'n gwybod y barod iawn efo'r amser sydd wedi mynd. Mae tîm yn Seintiau Newydd lot gwell, efo peldrwyd gwell, efo chwarae ar y bel, rhedag oddi wrth y bel. Mae'n gwybod hynny rwan, ond mae rhaid nhw ennill yr hawl. Mae nhw'n mynd i wneud y gêm yn un bler sy'n siwtio nhw lot gwell. Marriott sy'n cael cymryd y gic. Ac ydych chi wedi gobeithio falle bydd y Johnson wedi cael ei roi dan chydig bach mwy o bwysau na hynny. Mae wedi rhyddhau y bel yn sydyn. Astles. Pasg. Dim ond yn syth nôl. Nid yma'r tro cyntaf i'r gwrthwynebwyr. Manas oedd wrthi, de. Ie, cyfald o Seintiau Newydd reid y bel i ffwrdd. Dwi'n gymaint am yn y wedyn yn 20 munud yma. Mae rhaid i gyfadde, o'n i'n eich syni chi yn deud bod nhw'n well tîm ar hyn o bryd. Mae rhaid i ddim yn edrych i fi, mae gen nhw dîm da i chwarae ni erbyn heno. A mae nhw'n chwarae fel tîm sydd wedi cael dipyn o gemau dan i belt yn dydyn. Yndi, dyna bedio, ond mae yna gamgymeriad yn y cefn yn barod yn amddiffyn, da ni wedi gweld hynny. Cyniad i fewn eto. A pwy oedd yn dod i mewn oedd Agnerson. A mae Astles wedi bod yn brysur iawn ac yn effeithiol iawn. Be di'r broblem ar y funud sydd gan y Seintiau Newydd? Maen nhw'n methu Redmond, Clark, Leo Smith. Unwaith eto y blaenwr bach ifanc. Mae sbiwch ar ei dricio fo. Ac unwaith eto mae'r frwydr rhyngddo fo a Connor Roberts yn dwy'n arbediad da gan y golwr. A maen nhw'n mynd i ddod i nabod i gilydd, a mae hwn ben ysgwyddech mewn pawb ar y cae, dydy. Wel, mae yn. Sy'n neb sy'n daclo fo. Fi'n dall yn neud pi bach, ond mae rhaid chdi fod mewn safle lle i gyda bloc ar ddau am niffynwr canol. Ddim di chwarae mewn gêm gysodleol efo'i gilydd o blaen Astles. A Pasg. Haid nhw'n neud y well. Gol fyddi. Mae'r ciciau cornel yn elfen arall o'r gêm sydd wedi bod yn peri problemau'r Seintiau. Wel, maen nhw'n gewri. Hein sy'n dod i fyny o'r cefn. Ond dydy'r Seintiau Newydd ddim wedi cael siawns eto i fygwth. Mae digon yn ymosodol. Dyn nhw'n wedi cynnig llawer yn ymosodol. Mae'n weithio ti di enwi Leo Smith. Mae'n weithio ti di enwi Daniels hyd yn oed ar rhannu'r cyfle mynd y cyntaf yna. Sislevic. Dwi'n di sôn llawer ond yda fo chwaith. Mae'n y gyfle iddo fo danio. Sislevic eto'n ceisio, mae'n teisio. Astles. Marriott.
Pas, da chi'n clywed Limbrick yn cyfarwyddo. Ac, wel, mi ddudodd Malcolm o sawl gwaith mae'r Seintiau di ildio'r fantes mor had wrth i pryniad. Wel, o'n i'n gwybod beth o'n drio wneud. Gath o'n gwbl anghywir. Ond oedd wedi gweld bod Conor Roberts oddi ar ei linell nawr te. Ben Clark, Eckroth sy'n y gynta. Magnusson. Oedd hynna'n aderus doedd. Gwan o'r cefn. Y golwr yn pasio. Punsio'r bel na i fewn i ganol cae i ddechrau yr ymosodiad yma. Byta i'n weld o ar y munud, Nick, beti, wel, dwi'n dall. Mae gen nhw un neu ddau o chwaraewyr sy'n mynd i pasio'r bel o gwmpas fel hyn. A mae yna gymaint o broblemau'n cael eu creu lawr yr asgell dde yma. Ac unwaith eto, Roberts ac Ingerson. Dyna'r stori sy'n datblygu yn yr hanner cyntaf yma. Ie, dwi'n siŵr oedd na Danny Davies just taflu hyn o flaen. Conor Roberts yma i gael y bloc ar y bel i gyrru allan am cic gornel. Ond gwych. Gwych yma na. O'n gwybod yn union, just dal i'r ediad. Beth sy'n dal i'r ediad? Campus i ddechrau. A Danny Davies gath y blocio yn syth i'r gornel fellan y doedd ond y dyn yma. Oedd o mor glefar yma, just sefyll i dir, wedyn amser i'r ediad i ddod i fewn i'r posti gyntaf am yr ergyd. Bydd o'n siomedig allan at Sgorio. Mae'n bwysig iawn bod o'n dod dros yr anaf bach na. Ie. O, yna wthiad bach. O, nawr te. Ydy o'n mynd i ddod dros i broblem. Ac Bjarnar Gunnlaugsson ddim yn hapus, ac os da chi'n clywed iaith chydig bach yn aflednes, da ni'n ymddiheuro am hynny. Mae'n bwysig fod hwn yn iawn, di o ddim yn edrych yn iawn, ydi? Na. Danny Davies oedd i wrth y cae bod gollon nhw efo'r goliau hwyd naws os dwytha yn ymwneud Linfield. A mae o yn gafal nig oes yma'n hyn, de. Ydy ddim yn edrych yn gret iddo fo. Dwi'n dweud mae gyda nhw. Dicon o chwaraewyr ar y fainc, ond mae Danny Davies mor bwysig iddyn nhw. Ac oedd hi'n edrych fel tasa'r niwed wedi wneud pan nath o arbed yr ergyd na. Yndi, wrth ymestyn ti'n iawn. Sôn am hwn, mae'n dymor mawr i Conor Roberts. Wel, mae yn. Llen fi sgidio Paul Harrison y golwr dros y blynyddodd. Gymaint o lwyddiant. A mae wedi disgwyl, mae wedi bod yn amyneddgar, a mae o'n ar y funud creu argraff yn y gol. Dwi'n gwybod, mae'r chwaraewr da ni'n sôn am mor dda iddyn nhw. Y dyn mae Ingerson, neu Ingerson, yn gael efo. 3 cyfla. 2 mae wedi greu hun, 1 mae wedi derbyn y croesiad dod i mewn. Wel, mae Davies i weld yn o le am rhoi cynnig a redeg ar anaf na allan o'i system. 25 o funudau wedi chwarae. A dal i aros ydyn ni am gol gynta y gêm ddiweddara ar daith pencampwyr uwch gyfer Cymru yn Ewrop. Eckroth. Gwynnes yn tu allan iddo fo. 3 o gapiau rhyngwladol gan hwn. Magnusson y capten. Pwniad. McLagan i'r cawr, y rhif 5. Thomas yn ôl at McLagan. Eckroth. Sigurd Paulson o rhif 17, mae o. Ag Agnarsson. Wedi bod yn broblem i'r Seintiau. Wrth iddyn nhw ymosod lawr o'r asgell fe yna. Eckroth eto. A mater o ganolbwyntio ydy'n den erbyn y dynion yma. Dyna nhw eto 17 a 7 efo'i gilydd.
Redmond eto'n ei chipio hi. Wel, un chwaraewr i fyny'r cae. Dyna di'r broblem. Dyn nhw'n digon agos i gilydd. Maen nhw'n cael ei gyrru nôl, maen nhw'n digon apus i syrthio nôl mwy a mwy. Felly pan maen nhw yn ennill y bel, maen nhw'n rhedeg 50 llath i rei cymorth i McManus neu i Daniels. Sysdefich di mynd rhy fian. Iep, licio'r syniad. Wel, sa'ch chi'n dweud Víkingur? Víkingur, ie. Víkingur, oce, tîm ydyn efo'r acen o bob dim, neu ia, tîm cartra, na ddeud hyn amdano nhw. Maen nhw'n tyfu fewn i'r gêm. Maen nhw'n dod mwy hyderus, dwi'n meddwl bod nhw'n dîm da o gwbl. Dwi'n meddwl mae'r lefel ffitrwydd nhw. Oherwydd maen nhw, efo 13 o gemau wedi cael ei chwarae'n barod yn dangos ar y funud. Yn ei patrwm ni. Mae patrwm nhw'n gyflymach neu'n y Seintiau Newydd. Magnarsson. Ac unwaith eto, da chi'n gwybod pwy sy'n dod na'r te. Os ag Gic Smotten yn cael ei rhoi, oes ma' na. Ac yr hyn Leo Smith a ryw olwg ar ei wynebo. Oedd o'n gwybod a ryw edrych fyny tua'r awyr nath rhan fwyaf o'r amddiffynwyr hefyd. Nawr te, dyma hi Malcolm. Ia, Cyngres Paulson oedd y dyn, yr hif 17. Mae'n un o hynna iawn. Pan ti ddim yn weld o, yn dod i fewn ochr dall. Ia. A mae'n cael blaen i draed gymaint o weithiau. Mae'n un hawdd i'r dyfarnwr. Mae Leon ella'n gwybod dwi'n ymestyn i ddeud y dacl i mewn. Mae'n gamble o dacl yn y cwrt Cosby. A clefar gan yr hif 17. Cyngres Paulson, just cael ei droed iddi a mae o lawr erwydd mae'r cysylltiad yna. Wel, mae Ingus yn disgorio deir gwaith yn yr ymgyrch Ewropeaidd mae'n barod y tymor yma. Ac mae Gwyn Lawson yn gwybod bod hwn yn gyfle gwirioneddol i'w dîm o. Dyna be di chwaraewr hyderus ar ben i gêm, a mae rhaid i fi ddeud i ni, maen nhw'n heiddio'r fantes. Does am cwestiwn efo'r cyfle maen nhw wedi cael, a dyn yma sydd wedi cael nhw. Just cadw i ben, cymryd cic o'r spotted, i ni dîm ar y blaen, 20 oed. Yn y dyfodol, disglair, dwi'n dal yn deud, mae Seintiau Newydd yn gwneud o edrych well na mae o. Faint o oedi, faint o neidio, faint o dwyllo, a faint o yr golwr wedyn, y ffordd anghywir. Mae'n just llawn hyder. Mae o. A mae'r awyrgylch oedd yn digon bywiog wedi bywiogi fwy fyth. Dwi'n just gobeithio nid yna ddeffro'r Seintiau Newydd. Oherwydd maen nhw'n lot rhy difn ar y funud. Dwi'n meddwl na'r partneriad newydd ma dio yn y cefn Astles a Pasg. Dyn nhw ddim wedi chwarae gysylltiol efo'i gilydd mewn unrhyw gêm. Felly, y safle gwarchod nhw, dyn nhw ddim efo'i gilydd o gwbl oherwydd y pellter maen nhw wrth i gilydd. Mae'n rhaid i fod yn siarad ac ofo threip am y tro dros Stephen na i warchod. Ne, ffordd arall. O'n gwmpas, ond pan nhw'n syrthio nôl, mae chwaraewyr canol cael syrthio nôl. Pan nhw'n ennill y bel, 50 llath o'r gol arall wedyn. Ie, oeddech chi'n sôn am y partneriaeth newydd yn y cefn. Mae yna partneriaeth newydd yn y blaen hefyd yn does. Mae McManus a Daniels. A hwnna am di gweithio chwaith. Dyn nhw'n ei weld ar yr un donfedd na dyn. Na, be diolch yn ddim byd. Oce, dyn nhw wedi cael digon o wasanaeth eto, enwedig Daniels. Y gol na, wel, y siawns nath o fethu, mae hwnna wedi effeithio'r gêm. Mae wedi bod ar ei feddwl o'i cyfforddiad cyntaf o 2 waith ar oen ar bel yn dod yn ôl. Sa fi jyst licio, mae'n mor ddylanwadol mewn gêm os i symud y dîm i fyny, wedyn y chwaraewyr ganol cae fyny. Ti'n mewn cysylltiad efo'ch gilydd. Hwn di'r gobaith yn de McManus, Sysdefich, mae Mariet yn oeddo fo. A Mariet yn ei chodi mewn y chwilio am Daniels, ond Daniels yn cael ei gero yn eitha hawdd. Nawr te, McManus, ddim cweit. Sysdefich. Wel, na dweud hyn, os ti'n cario ymlaen fel hyn, mae yna newidiadau mawr yn ystod yr egwyl. Ie, fe godon ni'n heiliau pan welson ni a chwaraewyr sydd ddim yn chwarae heno, ond maen nhw yno ar y fainc.
Be fydd o'n siomedig efo di? Dyn nhw'n disarthu'r bod yn y gêm to. Sislevic. Mae Davies i weld yn ôl yn iawn. Mae dal yn rhyw cario fod ydi. Mae'n hoblan i fi bach. Byddwch chi'n ystyried pwy sydd ddim wedi dechrau'r gêm a hynny'n cynnwys Brobl wrth gwrs sy'n mor ddanwadol oedd ar restr fer y 3 am chwaraewr y tymor yn uwch gyngor Cymru y tymor diwethaf. Wel, ti'n gwybod rwan, mae'n sgrechen allan am Brobl a Routledge yn ganol y cae. Mae'n mynd i fod yn frwydr a hanner yna, ti eisiau Routledge mewn brwydr. A hefyd, mae o yn mynnu perfformiadau o safon gan chwaraewyr o'i gwmpas. A mae Jordan Williams hefyd, wrth gwrs, 1 gôl ar 15 iddo fo y tymor dwytha. Dwi wastad i hoffi weld o ers fydda fa mynd ar Seintiau. Mae o ar y fainc hefyd. Dydy ddim yn reswm gan Anthony Limbrick o ddod yma ar ei cyfle i chwaraewyr cael ei gêm cyntaf a gadael chwaraewyr allan i gadw nhw tan nos fawr. Fydda chdi'n gwneud hynny. Ella fydda chdi allan o'r 2 gêm yn y cymal cyntaf. Mae chi chwaraewr arall. Pwysig fod o'n cadw'n iach. Mae'r Edmund mor allweddol. Ie, 31 oed bron. Ac mae'n just yn benderfynol o gadael y bel mynd o'r tir a chwarae. Jyst gwarchod y bel, ond ni'n disgwyl fwyd no. Mae'n gêm mor bwysig a hon. Oedd i cartra i just cymryd pyn bach mwy o gyfrifoldeb a deitha y chwaraewyr tu ôl efo. Come on, na ni wrthio fyny'r cae mae pyn bach mwy. Mae'r Cymal Newydd gyda llaw di ildio 4edd gôl allan yn Slovacia. Felly fydd dalcen caled iawn iddyn nhw yn y gêm. Yr wythnos nesaf mynd y chwarter awr o'r gêm yna'n weddill. Sgorio'r unig gôl y gêm fan hyn sy'n ar meddiant Ingerson. Ac unwaith eto o'r asgell lle mae'r bygythiad yn dod. Hwn yn ergyd dda gan Thomas nhw, ond cyfle etos nad yw Seintiau Newydd. Leo Smith. Nath McManus yn ardderchog fan'na. Mae'n gallu rheoli pêl dan bwysau. Dyfarnwdd o chwarae mantes fach dda Leo Smith sy'n ar o'r hediad. Angen pêl dda mewn at McManus. Mae'n mynd i gael cyfle arall. Just un chwaraewr yn y cwrs Cosby. Dyna pam oedd yn oedi fo'r croesiad tio. Chwilio am rhediad. Mae'n rhaid i chdi cael chwaraewyr fel Sislevic dy fewn ar y postyn pella. Fo gael mwy na un opsiwn ar y bel i groesi hi. Mae prinder goliau wedi dod yn broblem yn gêm Sislevic. Mae hynny'n un o'r rhesymau dydy. Mae'n aros allan yn llydan. Dydy o'n un o'r dyniau mas fi yn rhithad y postyn pella na chdi. Dwi'n cael dylanwad ar y gêm ar y funud na di. Dros y blynyddoedd, da ni wedi weld o ddim yn dod i fewn ar y postyn pella na. 4 y goliau gafodd o. Ac o gyda chi 11 o'n i'n deud am Williams ac Brobl wedi cael 12 o goliau. Ond dyna ni, maen nhw yno, maen nhw ar gael ac oeddech chi'n awgrymu a fydd ddiddorol gweld Malcolm faint y newidiadau fydd ar egwyl os ti pethau yn aros fel hyn. Sigurd Palsson di'r hif 17. Pwniad. Smith a Davies sy'n gwarchod. Magnusson. Gunnarsson. Chwipio fan. I bwy mae'n mynd i ddisgyn. Ac unwaith eto, y cefnwr Thomason sy'n cael yr ergyd. A mae'n gig gornel. Ia, dal rhyw hanner cam yn feddyliol o blaen y Seintiau Newydd ar y munud. Just symud trwy'r amser. Edrych a croesio dau fewn. Chwaraewyr
di bach yn stond, methu symud, yn stuck, fel dwi'n galw nhw amddiffynwyr. Nech chi fod ar bodiad y draed, siap dy gorff, gweld y croesiad, gweld y dyn sy'n rhedeg i mewn, a'i gai o lawr, marcia fo, stopio'r bel, o ddata fo. Pwniad sy'n cymryd y gic, oedd na oedi dod ecroff ddoth i mewn. Ond, da chi di sôn am y peth, dim ffitrwydd unigolyn ydy o'na, beth ni alw, match fitness, game fitness yn de. Dyna ydy o'n union dyna ydy o, maen nhw cam, ond mae hynny, da ni'n dweud bod tro, llaw efo llaw dydy, efo'i gilydd, y ffitrwydd meddyliol a ffitrwydd corfforol yn dod yn gema. Mae'n amlwg yma'n hyn, da ni'n gwybod, 13 o gema lawr y lo, mae'n di chwarae efo'i gilydd. Mewn gema gystadleol, di Seintiau ddim di neud hynny. Mae'n anfantais ydyn nhw. Ond na ddeud hyn, dydy hein ddim yn dîm special. Dwi'n gweld y Seintiau curo 1 o 2 bedair gol adra. Ond mae'n rhaid nhw pidio colli gormod heno. Mae nhw'n cysgu'r i traed ar y funud. Mae'n rhaid chdi fod yn amseriad y gêm ar y cae. Ti'n gwybod efo nhw efo 10 munud bron di mynd? Oce, codi lefal. Mae'r dyfarnwr yma, i fod yn deg, wedi gweld popeth. Bagliad ar Smith, ond mi oedd y bagliad cyn hynny. Ar y blaenwr Declan McManus. Ac yn dawel bach, mae hwn, sy'n ni'n awgrymu, wedi gweld popeth. Ni'n weld yn fan hyn, McManus, mae o'n troi sydd i fewn i'r amddiffyn, mae ddau nhw'n mynd lawr, ond efo Leo, dyna di gryfdar o. Dyna be mae y Seintiau Newydd angen, maen nhw angen o wan, rhedag efo'r bel, i symud y tîm i fyny, a wedyn chwilio am y bas bach ola na, neu ergyd ar y gol, neu croesiad i fewn. Ond dyna, mae rhaid iddo fo wneud, ydy cymryd cyfrifoldeb i rhedag efo'r bel. Marriott. A mae hyd yn oed ciciau Marriott yn rhai gwael. Na, ddwy waith mae'r gecrydd di mynd yn syth i frechu'r golwr heb unrhyw bwysau yna. Mae Clark di cael hygipio. McManus, lle mae gymorth, a mae Daniels efo, mae McManus yn mynd i hun. A da chi'n rhyw deimlo bod na rwystredigaeth yn yr ergyd yna. Does a neb efo fi, waith fi fynd fy hun. Wel, faint o gyfleoedd eraill mae di gael. Felly, ta fi di'n union un beth efo, fel ymosodwr. Sa chi di rhaid yn y rhwyd, Moca? O, dim bach o waniaeth. Oce, ond diolch i ddefnau hynny. Ond dim hynny. Do'n di cael hanner cyfle eto. Mae di gweithio gael a do. Pwniad. Astles. Coes hir o beithiol, ond fe weithio fi. Astles eto. Ac mae rhaid bod na far cwestiwn ynglyn â'i bartneriaeth o, os oes na bartneriaeth efo Pasg, ond mae Astles i rhoi gorff rhwng y bel a'r gol mor aml. Mae'r ddau di trio. Ond mae'r dyn bach o'i blaen nhw, de, Ingerson, y rhif 80, y dyn sydd wedi sgorio, mae'n glefar. Mae'n dod yn fer, mae'n cymysgu chwarae 20 oed. Pi bach di brofiad os licio 20 oed, ond mae gen fo ben. Mae'n edrych at lle mae wan. Mae'n just dod i fewn i'r bwlch na. Un o'r amddiffynwyr canol i misio mynd i fewn efo fo, i adael bwlch tu ôl nhw. A mae'r cefnwr chwith yma. Wrth i Pasg glifio honna, mae'r cefnwr chwith Thomason wedi cael 2 ergyd yn y 5 munud diwetha. A mae o'n hollol hapus ymuno efo'r ymosod, a lawr ar ochr dde, wrth gwrs, mae Gunnarsson wedi bod yn gydinio'r un peth. Diolch poeni bod o'n bod efo'ch llygyd chi gyda llaw. Weithiau da ni'n cael rhyw sigliad bach yn y lluniau ni. Sigurd Paulsson i gadael i Magnusson. Pwniad. Sy'n dwi'n feddwl o ergydion ei pasio. Mae hwnna tu ôl un eto llawer iawn rhy hawdd ar draws y gol neb yno. A bryd hynny oedd y sgoriwr yn greuwr. Ond mae o yn arian byw o chwaraewr. Oedd o'n cam sefyll ochr yma. Oedd Chris Manus just i wneud digon. Yn just cael ei fyny. Mae o just ei fel chwig dydi. Ond hynny yw, mae yna fwy i'w gêm o na bod yn y blaen ac yn cael ergydion yn does. Os am cwestiwn, y ffordd nath o just sefyll allan yma na, a gofyn y cwestiwn, dwch chi farcio fi fan hyn. A wedyn, disgwyl,
amser i rediad bron yn berffaith i greu croesiad i ddilyn gol arall. Da ni yn y 5 munud ola o'r hanner cyntaf yma. Mae Seintiau Newydd yn rhoi y hyder i gyd i'r tîm cartra fan hyn yn hanner cyntaf. Yndwch. Ffordd maen nhw'n chwarae. Diddorol iawn gyda llaw, cyn y gêm, ond nhw'n dyfrio'r maes 3G yma. Da chi'n gweld hynny digwydd yn aml, ond mae'n gallu gael gwahaniaeth. Mae'n neud o lot mwy gyflym pan ti'n pasio'r bel, felly mae'n y gyffyrddiau cyntaf di gorau bod yn berffaith. Fel arfer, mae Seintiau Newydd efo'r gyffyrddiau cyntaf yna. Dyna di'r gwahaniaeth rhwng nhw a'r tîm eraill gyda ni'n i'w Cymraeg Cymru. Ond mae Víkingur wedi manteisio ar hyn. Maen nhw yn symud y bel yn slick, yn dydyn? Maen nhw yn. Maen nhw mewn, nes di sôn am rhythm a stael ar ddechrau'r gem i Seintiau Newydd. Wel, mae Víkingur wedi wneud hynna. Agnesson. Mae'n bwysig iawn, da chi'n teimlo, mae'n bwysig iawn na der Seintiau. Yn ildio gol arall Daniels, mae rhaid fo wneud mwy, ond dyma i ymddangosiad cyntaf o. Os dyn nhw'n mynd i ail-edrych ar pethau. Sa'n sioc anfarth gyda fi. Os y Daniels yn gadael y cae. A Williams dod ymlaen. Williams dod ymlaen. Sa'n sioc mawr gyda fi chweud fo Routledge yn dod i'r cae. Gunnarsson. Unwaith eto. Waith clirio yna waith. Mae'r peli'n dod i fewn i'r cosbiri hawdd. Mae'r syml o hynny'n dydi. Mae nhw'n creu 2 erbyn 1 ar adegau lawr yr esgyll. Mae'r dyn yma jyst yn trio stryglan tan yr egwyl, ond ti'n mynd neud hynny, mae'n rhaid i gael amddiffynwr arall ar hynny, so nhw'n medru ildio gol arall fysa. Mae hynna wastad yn gwestiwn, dydi. Ydych chi'n cadw ar y cae nes yr egwyl, ond pa mae yn ei wendid, os e berig o ildio gol, Sislevic. Dwi'n gweld Sislevic yn gadael y cae hefyd. Clark, ddim i sôn digon amdano fo. Dych chi'n cael y teimlad, mae dal allan at yr egwyl sy'n angen i'r Seintiau wneud nawr. Mynd mewn, heb fod y darlun yn waith na mae ar hyn o bryd. Efo maint o'r gêm ar tîm cartra di gael. Hapus wedi mewn, un gol i ddim, coelio fi. A gael gasglu ail drefnu, ail siarad. Ag oherwydd y chwaraewyr, dych chi wedi enwi, dydy ddim y tu hwnt i ddefnadaeth rhag gweld y galledd Seintiau ennill y gêm yma. Un cwestiwn, mae nhw'n igon da i ennill y gêm yma. Ond mae'n rhaid nhw fod y cam yn gyflymach yn ei penna. Da ni'n gwybod am ei ffitrwydd, ond weithiau mae'n rhywbeth mor syml a gwrthio'r chwaraewyr i fyny'r cae. Preston Davies yn paratoi i ddod ymlaen. Ac mae'r rheolwr wedi ei edrych ar ei oriau a dweud aroswn ni tan yr egwyl. Da ni yn yr eiliadau ola o'r 45. Chydig bach o amser i'w ychwanegu. 2 funud falle. 2 funud ydi o. Wel, ti di sôn gymaint o weithiau am McManus yn weithio galed a dal y bel i fyny. Ond mae'n dal y bel i fyny am 2 eiliad weithiau. A mae 2 eiliad yn bel droed yn gadael gymaint o chwaraewyr trio ddwyn y bel o'r wrtho fo. Mae'n rhaid i dy chwaraewyr fod mewn cysylltiad. Dyna fe mae tîm Cymru, tîm rhyngwladol, di wneud lot gwell yn ddiweddar. Sgorio'r unig gol y gêm ar meddiant. A rheswm mae Davies yn cael ei fwyo gyda llaw. Oedd y ddigwyddiad yn pen arall y cae doedd pan oedd na drosedd a nath y dyfarnwr ddim i'r hoeddi. Ond go brin fydd ar y cae i gael ei wawdio ar ôl yr egwyl. Sislevic nôl at ei golwr. A diolch i Conor Roberts. Byddech chi deud nad ydy'n ddwy, os nad yn 2 i'r tîm cartra. Mae yna sawl un o chwaraewyr Víkingur wedi cael ei henwi yn aml.
Yr hif 22, yr hif 17, yr hif 10 a'r capten. Dyma fod Gunnarsson 22. Ekroth. Ie, Víkingur di'r gan. Yn yr hanner munud ola o'r amser ychwanegol. A fydd hynny yn gwneud yn tro'n iawn i'r Seintiau. Newidiadau ydy'r ateb, Malcolm? Un cwestiwn. Maen nhw angen sbarc. Maen nhw angen symud i fyny'r cae, 10 llath, i wedyn y chwaraewyr ganol cae, symud i fyny'r cae, 10 llath. Mae gwneud i bobl eithaf ni dweud, wel, nhw sy'n o'r meddiant, y tîm cartra. Wel, os ti'n agosach iddyn nhw, fydden nhw'n meddwl o'r meddiant, erwydd ti'n gwrdd agos i wneud y dacl i mewn. Dydy'r Seintiau Newydd ar funud ddim digon agos i wneud y dacl i mewn. Diwedd hanner cynta anodd. A Crystal Ingerson yn sgorio unig gol y gêm efo cic o'r smotyn. A hynny ar ôl 28 o funudau. Fo ydy'r gwahaniaeth. A diolch i Connor Roberts yn y gol i'r Seintiau. Di ddim yn waith nag un gol i ddim. Fel na ma hi ar egwyl. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. A'r sgôr yma o Reykjavik ydy Víkingur 1, y Seintiau Newydd 0.
Croeso nôl i Reykjavik. Ac ie, dyma'r dyn Jordan Williams, y buon ni'n darogan, fydde yn ymddangos y cyntaf o newidiadau y Seintiau Newydd, rhagor o bosib i fod, ond y bachgen gafodd dymor mor ardderchog yn ei dymor cyntaf tymor diwetha. Ac allai fe wneud gwahaniaeth, Malcolm, da ni'n siŵr eto pwy sy'n gadael. Ia, tiag ag chwaraewyr yn y gêm yma i'r Seintiau Newydd medru rhedeg efo'r bel, a mae o'n medru neud hynny. Mae gyda fo lygad am gol. Ond mwy pwysig na'n byd, mae'n eich gael y gwasanaeth i fewn iddo fo, a dyna di'r broblem yn hanner cyntaf yna. Ond nhw'n di amddiffyn lot mwy defn sydd wedi cael dylanwad ar chwaraewyr ganol cae a wedyn y blaenwyr hefyd. Felly, dyna pwysica bod mwy mewn cysylltiad efo'i gilydd, mwy fyny'r cae. Felly, pan maen nhw yn ennill, ti'n mond illa, ti yn ei hanner nhw'n barod, a gyda chdi chwaraewyr o'r gwmpas. Petr Kralovic o Slovacia, gyda'r dyfarnwr. A Danny Davies, ie, nath o ddim i gwneud i, ac oeddech chi wedi synhwyro hynny ar weithiau ymdrechion o, oedd yma'n edrych yn iawn. Di hwnna mae'n newid tactegol, nac ti? Nac ti, oherwydd yr annaf, de. Yeah. Mae'n benderfyniad, ella i fi hefyd, pwy bach o sioc, nath o ddim wneud un neu ddau o'r eraill, ond ella neith o'n gynnar yn yr ail hanner yma. Williams, dwi'n meddwl neith o ella newid system rwan. Dwi'n weld o'n eiliadau. Cadwch lygad ar hynny, Malcolm. A bel gan y golwr sydd wedi cael dipyn llai wneud na golwr y Seintiau. O hwnna allan. Ia, mae Marriott wedi mynd i fewn i'r canol y Fastles. A wedyn mae Pasg wedi dod allan i'r... Allan i'r dde, trin y cefn. Ia, mae'n edrych felly dydy. Mae'n gwneud mwy o synwyr i ddeu gwir, felly. Mae gyda chdi Redmond, Clark, Ali o Smith yn ganol o cae dal i fod. Wedyn Jordan Williams fydd un wingback. A Sislovic ydy'r ochr arall. Ac yng nghanol y cae, maen nhw wedi bod yn gwbl aneffeithiol yn dydyn yn y rhannau cyntaf yma. Mae'n just... Faint weithio nes di enwi chwaraewyr. Yeah. Dwi'n meddwl beth pwysicau Limbrick ddeud yn ystod regwyl wrtha chwaraewr fel Leo Smith ydy cael ar y bel a dechrau rhedag a wneud pethau ddigwydd. Ydych chi'n gweld Sislovic fanna yng ngwaelod y llun ar ôl asgallw'r dde. Mae gan y cyfamser mae'r bel gan Adnarsen. Mae Lech Poznan wedi ennill heno o 5 gôl i ddim. Pam o fi'n sôn am y tîm o Wlad Pwyl? Wel, nhw yn ôl bob tebyg o famantes o 5 gôl i ddim sy'n mynd i chwarae nillwyr y gystadleuaeth rhwng y ddau dîm yma. Na chi fflach bach eto gan Ingerson. Mae'r bel fach syml llawer iawn rhy hawdd i gyffyrddiad o'n hyfryd yn doedd. Ond Astles... Mae'n rhwng dau feddwl, mynd yn dyn arno fo, mae'n ofn o droi o, a wedyn dydy ddim mynd digon agos, mae'n troi chwarae 1-2 arno fo. Mae'n rhaid chdi wneud y feddwl i fyny'n sydyn iawn, mae gennym fo ddigon o brofiad Astles. So fi'n just pasio fo i chwarae ganol cae ac aros yn dy safle, mae'n dal gyda curo chdi yn y cefn i sgorio'r gol. Fi bach ddigwylydd gan Ingerson, rhoi cyfle iddo ar bel nôl i mewn, ond cael ei chai lawr gan Clark. Dim golwg gyda llaw o Blaine Hudson yn y garfan. Mae yna ar y cae. Just y llan a bach. Ie. O'n i siarad efo un o ddau o bobl yn ystod yr egwyl fan'na. Sa'n nhw'n hapus fo 1 gol i ddim. Efo'r perfformiad yna'r cyntaf, dwi'n dall. Seintiau Newydd y wella hynny. Allan o hi gan Astles i dir neb, lle nad oes neb, ac cynnar iawn yn yr ail hanner ydi wrth gwrs, so mae yna rhyw awgrym bach peryglus bod ni'n mynd i weld patrwm ar hanner cyntaf
yn sefydlu'n fuan yn yr ail hanner yma. Dydy'r rheol oddi cartre, wrth gwrs, ddim yn berthnasol yn y gystadleuaeth yma. Ydy hynny'n cael argraff ar be mae'r rheolwr yn meddwl wneud? Yndi mae o. I fod mwy amddiffynol mewn gêm mor bwysig, mae'n anodd hefyd i wneud tacteca, cadw plan cyn mynd i mewn i'r gêm fel mae wedi wneud. A wedyn, i ddod i ffwrdd, oddi cartre fo gêm gyfartal. Sa chdi'n hapus efo di-sgôr. Ond y ffordd, mae'n just y ffordd maen nhw'n chwarae. Mae'n nhw'n fod lot mwy hyderus na fod nhw. Daniels, Sislevic. A mae angen, da chi'n teimlo, angen cyfnod o feddiant ar y seintiau. Dyna da ni'n ei gweld nhw'n gwneud o wythnos i wythnos yn y uwch gyngrair yn Mae Sislevic wedi mynd lawr gyda llaw. Diolch yn edrych yn gyfforddus wrth i gael golwg ar Leo Smith. Ond da ni ddim yn gweld y seintiau sy'n rheoli gêm yn cadw'r meddiant i hyn yn edrych yn dda. Sislevic ar y llawr. A pan da chi'n meddwl, be di'r rôl mae o di gael ar gyfer yr ail hanner, mae fyny ag i lawr, fyny ag i lawr. Fi'n gwybod beth sy'n mynd i ddeud nesa. Dydy o ddim perffaith o chwaraewyr i gymryd y cyfrifoldeb yna na di. A mae hynny pan mae gynnu fo ddwy goes iach. Ni weld yna ddigwydd yma hyn. Dim byd. Ond am cyffyrddiad arno fo. Ond mae di tynnu rhywbeth, ynddi? Do, dim edrych y dda os di hynny'n digwydd. Wel, pwy allech chi ddod mlaen? Mae Jake Canavan, mae o ar y fainc. Mae rhai fi ofyn y cwestiwn, pam ddim Brobelwen? So Brobelwen wedi gwneud hwnna nes, a Redmond yn mynd i wneud ochr arall. Wedyn, ti'n dod â Williams i ochr yma, nid y wingback. Redmond wneud ochr arall, a wedyn dod â Brobel i fewn. Malcolm Allen, cyn flaenwr Cymru wrth gwrs, yr unig un sydd â lliw hael gystal ag Anthony Limbrick. Ac unwaith eto fel nath Danny Davies, bosib bod Sislevic yn mynd i geisio rhedeg y ffwrdd. Dwi'n meddwl. Ac oedd yr ymgeleddwr a'i fawd i fyny, ysdi lliw hael hwn yn ffôl chwaith na di, ond Gun Lawson wedi cael 17 o glybiau fel chwaraewr. 17 symudiad. O leia oedd na ergyd tu at y gôl. A da chi'n gwybod hanner cyfle a da chi'n ysu iddo fo danio. Fox in the box, da ni'n gwybod i gyd amdano fo, bob math o goliau. A dwi'n licio'r cyffyrddiad cyntaf yma. Mae'n just tynnu hwnna lawr efo droed, ac wedyn just positif. Bob dim efo'r agwedd na i just gael yr edgyd na i fewn, fel aflaenwr ddod, ond mae gynno fo'r rhywbeth gwahanol y gredd bach. Os Seintiau Newydd mynd i sgorio, fo sy'n mynd i chael i yno. Wel, mae Sislevic wedi mynd yn ôl, mae ddigon iach i gymryd cic cornel. Wedi mewn â hi, a ddim yn gic ore. Fel blaenwr, mae McManus yn gwybod, os gael i'r del na i fewn at y fi heno, efo safon arni, na i wneud rhywbeth ddigwydd. Dyna, mae'n rhaid i'r Seintiau Newydd wneud y well yn yr ail hanner, gael y safon ma o'r pasio i fyny at y fo. Gafodd Conor Roberts gyfnod prysur iawn am un cyfnod ar hanner cyntaf. Falle bod ychydig bach o gysur. Nad ydy wedi gorfod gwneud arbediadau ers hynny, ond Leo Smith yn ildio'r meddiant. Mae record Leo Smith yn Ewrop yn rhyfeddol 10 o gemau, mae wedi cael 6 o goliau. A dwi'n meddwl mae 2 gôl mae wedi cael yn y cyngrair mewn rhyw 52 o gemau. A sy'n gallu gwneud efo gôl bach yn Ewrop heno, mae hynny'n sicr pwniad. A pwniad 25 o gapiau dros El Salvador yn y byd pêl-droed Cosmopolitan. Thomas yn di'r hif 3, sbiwch oedd Ingerson. Ond ni'n mynd i ddweud y lle gafodd o, ond y lle mae wedi ganfod wrth gwrs. Cymryd ar bel i mewn. Gornel, a mae o'n chwaraewr bach, wel, dwi wedi dweud o unwaith, mae Ben a sgwyddech, Ben pawb arall yn dydi. Mae'n gallu ganddo fo i ddarllen y gêm yn gynt na pawb, felly mae o'n y safle cywir yn barod. Gret gweld o fan'na, mynd i mewn i'r corridor na, tu ôl i chwaraewyr ganol cae y Seintiau,
a digon pell o flaen yn amddiffynwr. A y pocad da ni'n gael o fod e. Thomason. Chwaraewr rhyngwladol. Gwlad yr ia allan gan Astles. Hynna well gan Astles hefyd. Yn fi curo llawr o. Y frwydr ma'n yr awyr hanner cyta. Ond os am llawer di newid na gwys yn siap y gêm yma. Bod yr siap di newid, mae Williams ymlaen. Dwi'n meddwl mae'r Seintiau Newydd mwy cyffyrddus efo trin y cem. Erbyn maen nhw'n reid y dyn bach ychwanegol mae'n ganol cae iddyn nhw. Williams. Ond dych chi'n gweld weithiau, mae yna gyfle i wthio fyny a maen nhw rhyw oedi cyn gwneud nawr te, pasg. Pwynt mor bwysig. Mariet. Dyna di'r Seintiau da ni'n abos. 1, 2, 3, 4, 5, 7 yn y llun yma. Yn hanner y tîm cartra. Clark. Chwilio am Daniels. Oedd hwnna cyfnod bach ber oedd o, ond oedd o'n gyfnod gwell. Ddawol. Tyfu fewn. I ddail hanner yma. Sydyn. Just yn sylweddoli wedyn. Mae'n siawns yn hyn i gael gen gyfartal. Astles at Mariet. Torf. Víkingur yn teimlo bod angen anogaeth. Yn synhwyro falle bod y Seintiau'n cael cyfnod bach ydig bach yn well, ond yna fygythiad yn dod eto. Pam, ac os mae'r dyn yma yn y cwrt, mae'n mynd lawr. Mae wedi digwydd eto. Mae wedi digwydd eto, na'r o honna dipyn mwy dadleuol. Ond oedd hwnna ddim. Mae'n cael y bel. Edrych allan mae'r bel yn mynd. Mae'n y cysylltiad bach oes, ond mae pasg de. Mae o bendant yn cael y bel. Nid i weld yr hediad campus gan hwn yn dod o dyn unwaith eto. A mae o'n disgwyl y dacl yn di. Ond mae pasg yn neud yn wych erbyn. Mae o'n cyrraedd o. Wedyn mae'r bel mae o'n cael ei. Lle mae'r bel? Lle mae'r bel yn mynd? A dyna dych chi wastad o ddeud Malcolm Allen. I ba gyfeiriad mae'r bel yn mynd. Mae'n mynd i'r cyfeiriad yna, cos bydd amddiffynwr di chyffwrdd i'r cyfeiriad yna. A mae Limbrick yn deud wrth y dyfarnwr. Roswch chi nes mae chi'n gweld hwnna unwaith eto. Ond mae'r hwyr, a mae'n gyfle i'r un fynd yn ddwy. Mor hyderus. Oedd hi'n ddawns yn doedd. A mae'n ddwy ddim. Ond mae'r Seintiau wedi bod yn anlwcus fanna. Anheg oedd y penderfyniad hwnnw. A mae hwn ar dorf yn ddigon bodlon. Ti'n sôn am chwaraewr llawn hyder. Mae Limbrick yn gofyn y cwestiwn. Os o fi pyn bach mwy blin na hynna. Ond mae o'n ydych chi'n dweud mor dalento. Mae gymryd chwaraewr ifanc dewr i wneud be mae o'n wneud yma nas di i gymryd y gic o'r slotyn. A mae o'n just edrych, mae o'n gadael o tan yr eiliad ola. Eto, sbiell mae'r bel. Mae o'n trio aros ar ei draed. Yndi. Wel, ar adel mae o. A mae un peth yn sicr, bydd Víkingur yn ei gothio. So, di medru gadael cyn awst y cyntaf, sa. So, na di bod yn dda i'r Seintiau, ond fo, mae o, ffordd pen ysgwyddau uwch ben unrhyw chwaraewr yn y cae yma. A ti'n edrych ar dyfodol disgled, dod efo chwaraewyr gwell o'i gwmpas a dim diffyg parch. Pwniad. Wel, fe gollodd y Dre Newydd heno o 4 gol i 1, a fe gafodd un o chwaraewyr y gwrthwynebwyr hat-trick. A mae yna fachgen yma o'r enw Kristel Ingerson sy'n a fewn gol i gael hat-trick i hun. A fydd hi'n dalcen caled iawn i'r Dre Newydd nawr yn byddi. Mae gêm nhw nos Iau nesa yn y Dre Newydd. Mae gêm gyfatebol hon nos Fawrth. A mi fydd honna i'w gweld ar S4C. Wel, os ti'n aros fel hyn neu mynd y waith,
Mae rhaid i rhywun ofyn y cwestiwn Anthony Limbrick, pam y penderfyniadau mawr. Dim just y siap a'r system y chwaraewyr dwi'n sôn am. Oedd i cartra yn Ewrop. Ar y funud, os ti'n aros yr un peth, 2 gol i ddim, mi wneith mynd drwodd. Dwi dal yn meddwl hynny. Ond mae rhaid nhw chwarae lot gwella i fynd o fan hyn, mond wedi ildio 2 gol hefyd. Dyn nhw'n Seintiau Newydd da ni'n abod, dwi'n abod. Ond dwi'n dal i fynd nôl at eich pwynt chi, a dwi'n cytuno. Mae yna un tîm yn edrych fel tîms wedi bod yn chwarae fo'i gilydd ers wythnosau, a ma nhw. Mariet. Diom di cael noson gyfforddus o gwbl na di. Yna gymaint dod lawr o fasgell i'w gyfeiriad o Magnuson y capten. Mae'n y fygythiad fan hyn. Mae Angus yn mynd ar ei rediad. Williams oedd yn ôl, fo sy'n clirio. Ia, ag Narson, yr rhif saith ola wedi y bas y gynt. Os efo drwodd am ei hat-trick a sy'n chi ddim yn rhoi pres yn o'i fethu. Hwniad eto, mae nhw iconffonau ar ei fyny yn dydyn. Dim amheuaeth am hynny. Yr rhif deunaw wedi'r Angus yna arall gyda llaw. A mae o blaenwr ydi o, ia, mae o'n chwarae chydig bach yn ddyfnach. Mae'r bel gan McLagan. McLagan allan at Thomason. Rhaid i Rosenberg neu siw bod nhw'n prynu'r Angus yn iawn. Ie. A sa'n neis, fo'n mynd cyn nos Fawrth nesa. Sôn am Awst y cynta. Mae'n gyffyrddus 2 gol i ddim. Dyna dwi ddeud. Oce, mi'n gynawn i fod yn feniadol. Wel, gofyn 3 cwestiwn ta, sut maen nhw'n dod o hyn? Dwi wedi dweud, cyn yr egwyl, mae rhaid nhw symud i tîm i fyny. Maen nhw'n jyst chwarae'n hanner i hynna. Gwynnyson. Williams yn ôl. Leo Smith. Hwniad oedd i fewn yno. Daniels nôl at Roberts. Da ni mewn i'r hanner awr ola. Digon amser. Ta 1 gol yn gyd gymaint o wahaniaeth. Ie, mae McManus yn mynd i weld carden felen am yr ymateb. Be am yr adegau mae wedi digwydd i fi, meddai fo. Ond rhwystredigaeth oedd hynny, dim byd arall. A mae rhaid i fod o'n rhwystredig. Ac os oes ddim byd i cael ei roi i'w lwybr o. Mae wedi gorfod gweithio am unrhyw frif sionyn a mae'r rheini wedi bod yn bryn iawn iddo fo. Mae'n bwysig iawn bod o yn cadw i ben, ac os maen nhw angen o nos Fawrth, mae hynny'n hollol sicr. No te, Daniels, yn ei gêm gyntaf dros y Seintiau. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n mynd i ddeud, oedd na marc gyhoeddiad o gwbl. O gen nhw'n syniad beth yn ei wneud, Malcolm na Gwydd? Ti mewn safle, ti'n gwynebu'r gol, mae'r amddiffynwr o dyflaen di, ti'n mynd i gymryd o ar un erbyn un i tynnu fo allan o'r gêm a reid rhywun arall i fewn, neu bod chdi'n giro fo a cael yr ergyd ar y gol. Fatha jyst i cyffyrddiad cyntaf yn mynd dod i wrth y gol. Just bob dim yn anghywir iddo fo heno. Sislevic. Mae popeth wedi mynd mewn i'r cwrt i bod yn llawer iawn rhy hawdd i'r bachgen yma. Mae'r golwr yma yn brofiadol, mae wedi chwarae yn Norwy. Mae wedi chwarae yn ebyn Bangor nôl yn 2015. Mae yna 1-2 o dîm Víkingur wedi cael profiad yn Ewrop yn erbyn Bangor.
Colli'r meddiant eto. Bêl gan Magnusson. Thomason. Ingerson. Ataf Ingerson arall, pas gan I chlirio hi. Sislevic. Ingerson yn gwneud bywyd yn anodd iddo fo. Fel sut ti'n cael rhyw benderfyniad bach fel gan y dyfarnwr ar ofar ei cic o'r smotin o benderfyniad mor fawr. Mae sa'n andros o drieni a fydd ni'n gwybod nos Fawrth nesaf pa mor bwysig fydd y penderfyniad yna, ond petai hint y Seintiau Newydd yn Ewrop yn dod I ben oherwydd hynny. Perig iddyn nhw, oherwydd y perfformiad sal yma. Fysa nhw allan cyn nos Fawrth. Dwi'n gwybod fethu hynna ddim digwydd, ond ti'n gwybod dair gol, bedair gol. Wel fel yna, oedd I ar y dre newydd heno. Dim ond i'ch atgoffa chi wedi colli o 4 gol I 1 erbyn Spartak Trnava yn Slovacia. Mae'r goliau'r rheini gyda llaw I weld ar Twitter Sgorio. A mae Sligo drechodd y bala wedi mynd i'r Alban, di mynd I Myddwel a di curo o gol I ddim. A mae hynny'n dangos I fod yn deg mor dda nath y bala yn I herbyn nhw, I curo nhw yn un o'r cymalau. Efo gol gan Dave Edwards. Mae brobl yn mynd i'r ymlaen. Nawr dwi'n gweld rhyw ochenaid o'r diwedd yn llygyd mal Cymal yn Leo Smith. A diolch yn syndod gweld Leo Smith yn gadael nag di. Wel na, so wedi mynd I dewis 1 o 3, ond y chwaraewr ydy brobl ydy ar y bel neu beth a ddigwydd fel y dyn yma. Di ddim wedi bod yn osod Leo Smith heno. Ond so wedi mynd Redmond, Pen Clark, 3 nhw ddim di wneud. Wel, mae'n dweud bod nhw ddim di wneud. Mae nhw di trio a mae nhw camar I ôl I. Brobl a'i gyffyrddiad cynta. Cymerau'r bel I mewn, gormod arni hi. Daniels. Bydd yna wyddus iawn I wneud mwy na mae o wedi wneud yn ei ymddangosiad cynta. Brobl eto. Golwr yn aros ar ei linell! A mae McManus a'i ben yn ei ddwylo'n gwybod. Gafodd y gyfle fanna. Oedd I bel dda, y bel dda gynta sydd wedi mynd i'w gyfeiriad o. O'ch ti'n meddwl unwaith oedd o'n neidio, oedd o ddim neidio'n gynnar. Mae rhaid chdi neud hynna anyway, neu byn chwaraewyr sy'n dalach na chdi dy hun fel amddiffynwr. A mae yna, ond dydy o ddim just medru hofran igon hir I gael ei ben iddi. Ingas yn sgorio ar y 2 gol I Víkingur. Ond pa mor hir gyfer brobl I wneud gwahaniaeth. Pa mor hir gyfer brobl I greu argraff. Ac mae gennych chi brobl a Williams ymlaen nawr. 2 o'r chwaraewyr fyddech chi wedi disgwyl fydde wedi dechrau'r gêm. Mae Clagan di'r rhif 5 I Víkingur. At pwniad. Ti'n medru gofyn y cwestiwn, nath Limbrick wneud penderfynu ar y tîm oherwydd chwaraewyr ifanc. Ingerson yn disgyn. I ddweud profiad yn Ewrop iddyn nhw. Sgorio. Mae'r bachgen ifanc I aros lawr. Mae gan y dorf 1 farn. Mae gan y dyfarnwr farn arall, dwi'n meddwl bod o'n iawn. Mae gyffyrddiadau fo, doedd am ffosedd fan yna gwyth, ond mae gyffyrddiadau fo yn, ma'n nhw'n hyfryd. Mae chwaraewr, fel da chi wedi dweud, mae chwaraewr sy'n ben a sgwyddau uwch ben pawb arall. Yn meddyliol, Nick. Dyna dwi'n sôn. Eto fan'na dal ar y bel, o'i digon hir, I trio chwarae 1-2 fo rywun I cael un I fewn eto. A fi Clark nid yn dda I ennill honna i'r Seintiau. Mae McManus yn barod I fynd, Johnson yn defnyddio'i brofiad. Ni'n meddwl bod o'n mynd I wneud rhywbeth gwirion o fan'na fel cardyn melyn yn barod. Sa chi'n bron a deud, wel, mi fyddech chi yn deud, un chwaraewr, da ni ddim eisiau bod hebddo fo nos Fawrth nesa ydy Declan McManus. Un cwestiwn am hynny. Weithiau ti'n cael perfformiad mor sal a hyn, a nith o'n neud rhywbeth I gael 1 gol yn ôl I chdi.
Ac Brobl gafodd gol. I gol gyntaf yn Ewrop yn erbyn Linfield. Yn rownd ragbrofol gyntaf. Cyngred y pencampwyr tymor yma. A gol dda oedd hi hefyd. Yr Ingus yn arall. Astl sy efo fo. Yn ôl at Thomas yn sti chwarae mor dda yn ormod ar honna. Sislevich. Meddiant yn cael ei ildio eto. Fe dyd fforddio wneud hynna. Os gynnwch chi dau amddiffynwn ebyn un, fe dyd un nhw fforddio taflu'n o flaen McManus i ddwy'n y bel na nôl. Fel arall mae McManus yn mynd i dal y bel a wedyn dod â chwaraewyr i fewn i'r gêm. Dyn nhw'n gadael nhw'n neud hynny. Rhaid chi'n chwarae teg iddyn nhw am hynny a dwi yn gwneud parch. A dydy'r Seintiau ddim wedi dod allan o'r ail ger yma. Na. Os na ddim byd i newid mewn gwirionedd na gwesais yr egwyl. Na. A mae yna amser i Brobl wneud y gwahaniaeth. Un Ingerson at Ingerson arall. A mae'n mynd fewn am bopeth yn dydi. Am bopeth. McLagan. A ti gapten Magnusson. Pwniad. Mae hwn yn gallu taro nhw. Penderfynu pidio. Magnusson eto. Hi hawdd o lawer. Sbiwch ar Ingus yn faint o les gyda fo. Gath am gafel yn ni. Ingus yn eto. A mae Roberts wedi chwarae ran. Mae Pasg ac Astles yn rhoi cyrff rhwng y peli a'r gol ydyn. Ond mae'n llawer i hawdd. Edrych a, hynna i ddechrau, Jordan Williams yn just neidio i fewn. Yr hediad eto, mae'n so glefar ydy'r chwaraewyr ifanc. Ingerson, mae'r ergyd yn diwan dod o'r wrth pas mwy na Conor Roberts. Ond pawb yn sefyll o gwmpas yn dweud o gyd i wneud, gyd i gael o'i lawr. Lle Cymru cyfrifoldeb? A dibynnu ar ei gilydd, trystio gilydd, na i daclo hon, dys di to o fi. Thomason sy'n paratoi i gymryd y gic. Oedd na beniad rhydd, ond oedd Astles di mynd lawr. Ond y gorau fydwch chi ddeud am amddiffynwyr, wrth i'r Routledge baratoedd y blaen, amddiffynwyr y Seintiau Newydd. Y gorau fydwch chi ddeud ydy, maen nhw wedi rhoi cyrff rhwng y bel a Roberts fwy nag unwaith. Ond maen nhw wedi creu y problemau iddyn nhw hyn yn y lle cyntaf, dydyn? Ydy, maen nhw yn. Maen nhw wedi creu y perfformiad, maen nhw wedi creu yr hyder. Mae'r tîm cartref, Víkingur yma efo trwy'r gêm. A dwi'n misio nid o'n esgus oherwydd diffyg gêm yma. Oherwydd maen nhw 3 mis i fewn i'r tymor nhw. Mae hynna'n hawdd i weld. Dal i fod, o'n i'n just disgwyl lot mwy. Nawr te, sonio ni hyn yr egwyl am y posibiliadau oddi ar y fainc. Williams, Routledge, Redmond. Maen nhw gyd mlaen. A mae yna chydig dan 20 munud. Digon o amser i newid be sy'n edrych yn ganlyniad siomedig iawn ar hyn o bryd. So bydd yn clicio wan. Bydd yn clicio. Smith, Clark a Davies sydd wedi gadael y maes. Davies wedi anafu. Smith a Clark wedi bod yn aneffeithiol. Dim ond o bwynt. Enillodd Víkingur i pencampwriaeth nhw y tymor diwetha. Enillodd y Seintiau pencampwriaeth nhw o 1 pwynt ar 20. Maen nhw ar ei hôl i tymor hyn. Maen nhw wedi colli mwy o gema yn barod ar 13 o gema yn i'w Cymraeg. Ond mae yn werth tardinelli a mae'n mynd nôl at y pwynt ydych chi wedi gwneud, Malcolm. Hynny, maen nhw'n edrych os nhw'n dall i gilydd. Maen nhw ar rediad da. Maen nhw wedi ennill 6 gêm gyngrair yn oddonol. Maen nhw wedi ennill 7 o'i 8 gêm diwetha yn y Cyngrair.
Ac falle bod chi wedi crybwyll hyn yn barod, mae yna 12 o'r tîm yn barod i sgorio'r tymor yma. Ie, di colli 3 gêm, pan nath o guro'r pencampwriaeth, colli o'n 2, tymor dwytha. Seintiau Newydd yn un o edrych lot gwell na ma nhw. Dwi'n siŵr fyna bobl yn feirniadol o beth dwi'n dweud. Sislovic yn aros. A mae yna agweddau o gêm y Seintiau sydd ddim digon da, mae'r syml a hynny. Hwniad. Weithiau ti'n gweld, wel dim weithiau, mwyafrif o'r amser, ti'n gweld rhyw batrwm. Ti'n gweld i ffordd mae'r Seintiau isio chwarae. Dyn nhw ddim di reidi ar dydod ar y gêm yma, o gwbl. Chwarter awr ac ychydig eiliadau sy'n weddill. Mae rai chi ofyn, un peth ni deud da iawn mae Jordan Williams ar y maes. Da ni sôn llawer iawn amdano fo, na dan? Dwi'n di cynnig dim byd yn ymosodol, dyna ti yn feddwl, dwi'n meddwl. I lawr o'r asgell chwydd na, da ni'n weld o'n cyrraedd y cwrs Cosby pan mae'r crwysiadau mae gyn dod i mewn. Mae'n tyweithio, mae Seintiau Newydd wedi cael crwysiadau i fewn hyn, ond dim llawer. Na. Hynny, i roi o'n syml, diolch yn y gêm na di? Na, os ti'n yn y gêm, gyd i ddim dylanwad ni. A dwi'n siŵr mae'n rwystredig iddo fo. Dydy o ddim yn rôl. Mae'n arfer chwarae, felly. Mae pyn bach o broblem ddo. Dwi'n gwybod beth sa fi wneud. Ia, na i chwarae rôl na i chdi, ond na i ofyn y cwestiwn, na i chwarae lot i fyny fwy i'r cael lle dwi wan. Dyma sy'n eisiau cael i weld. A mae Williams di gyd yn dda fanna. Achos oedd y bas gan Brobl yn gofyn llawer ganddo fo. A mi ath ar ei holi os di'r llun yn granedig. Do'n ni'n ymddiheuro am hynny wrth i'r tîm cartre wneud 2 newid. A mae Gudjonsson yn mynd ymlaen. A felly hefyd Hansen. Ac yn gadael. Wel, mae'r Ingus yn arall fel dyn ni bod ni alw o gydol y gêm. Nid yr un fydden ni'n dymuno i weld yn gadael falle. Ac mae Cyngres Palson, wel gafodd Cyngres Palson hanner cynta da. Wel, bo nath ennill y cic o'r sbotyn i'r gol gynta na de. Chwarae clefar ganddo fo hwnna, ond ddim yn gret gan Leo Smith. Ac unwaith eto. Y pethau elfennol. Mae hwnna'n wastraff. Wel, maen nhw llawn amser. Maen nhw'n ymarfer. Cicio gosod. Bob diwrnod. Eto dwi'n ffendio'n anodd. Ffendio esgus. Fydda rhywun neu llun gwahanol ar perfformiad mor negyddol. Fedra i ddim. Allwch chi ond deud y gwir sy'n amlwg o flaen yn llygyd ni. Falle ddim yn amlwg gydol o'r amser pan mae'r y llun yn dawnsio. Hwniad. Ond enghraifft bach fanna. Dallt i gilydd, gwybod lle fydden nhw. A dyma chi y cyfle yn gynnar i Gudjonsson, yr eilydd. Mae'n ei thynnu nôl. Wel, yn ffodus iawn yn y giw yn aros amdani, ond nath hi'n cyrraedd dim un o'r chwaraewyr oedd yn ymosod, ond y gwahaniaeth ydy, faint o grysau coch oedd yn rhithro mewn. A da ni'n di gweld hynny gan y Seintiau chwaith. Oherwydd, maen nhw wedi symud i fyny'r cae, felly mae'r amddiffynwyr mewn cysylltiad efo'r chwaraewyr ganol cae, mae'r chwaraewyr ganol cae mewn cysylltiad efo'r ymosodwyr. Mewn meddiant, dwi'n dall ymestyn y cae i gadw'r meddiant, i fynd yn ôl. Ond edrych a beth sy'n digwydd nesaf. Faint o dim mae'r Seintiau dal i fod. Mi dylen nhw fod wwan, ryw 20 llath, wel lle mae'r dyfarnwr na. Maen nhw'n jyst gwneud gwadd problemau hynna'n. Ond wedi hen syrffedu ar glywed y gair tymor diwetha, ond i'r pres ddim yna Malcolm gan y Seintiau Newydd na di.
Dim o gwbl. Fel Daniels, wel, dioglyd oedd hynny, cael ei ddal fanna. A dyma un o chwaraewyr dylanwadol y tîm Cartheg Gunderson at yr eilydd Gudjonsson. Pwniad. So un gol i'r Seintiau yn gwneud gymaint o wahaniaeth. So gol arall i Víkingur yn drws. Bygythiad mawr y bysa. Simon bell o cael drws. 10 munud mor bwysig i'r ddwy gymal yn dod i fyny rwan. Dim ond i'ch atgoffa chi, mae'r ail gymal nos Fawrth nesa. A mi fydd i'w gweld ar Esbydrec. Ac un o'r pethau oedden ni'n drafod a mae Tommy Morgan, mae Mark Jones a Chiffeb, oedd pawb yn trafod ac un o'r pethau oedd yn cael ei awgrymu oedd pam na nhw'n rhoi brobl i sefyll ar draed Ingerson ifanc yr outlage yn hytrach, a mae wedi bod yn llai amlwg, yn dydi? Wel, mae o'n chwaraewr mor profiadol yn y safle yna. Neith o just stopio'r bel i fewn fo, ond neith o hefyd sarthu ar ei draed o. Os di o'n cael y bel, felly fo fysa'r dyn cynta yn agos iddo fo. 10 munud sy'n weddill. Y 10 munud fod yn bwysig iawn. Fel oedd Malcolm yn awgrymu yn rheigl y gêm yma. Ond o'n i'n sôn am ddiffyg gemau, a mae'n un o'r problemau sy'n plagio tîmau Cymru newydd o bob un tymor, yn dydi. Mae yna gymaint o'r gwledydd eraill yn ddwfn mewn i'w tymor, mewn cymhariaeth, a di cael ei mewn i rhythm, di cael mewn i batrwm. O ran diddordeb, 4 ergyd ar 10 gan Víkingur, ac 3 gan y Seintiau Newydd. Na di hynny ddim yn syni ni. Ys di weld y dyn o El Salvador. Yn fan'na wan 25 o gapia. Mae'n troed ebyn hyn. Pwniad. 32 oed. Mae'n just rhedag y sioe. Just eistedd yna. Yn opsiwn i'r dyn ar y bel. Mae'n eistedd defn. Mae frawd o gyda llawn chwarae yn rhyngwladol i Nicaragua. Ond i ddim yn glynu o gwbl na di. Mae'n mynd fyny'r cae, nôl mae'n dod. Fyny'r cae, nôl mae'n dod. Pwniad eto. Cywyddeb ti'n ollol iawn, cywyddeb pasio weithiau. Wff. Oedd yn wiriadu honna. Ond os oedd rhywun sy'n heiddi gol, mae Gunderson yn un ohonyn nhw. Nôl mewn â hi eto. A bob tro mae'n ddyn yn disgyn yn y cwrt efo'r dyfarnwr yma bellach. Ma'ch calon chi'n eich gwddwch chi. McManus. Chwilio am Daniels. A di'r ddau yna ddim wedi cyfuno llawer yn y gêm yma. Sbiwch ar y lle, dyma'r pwynt oeddech chi'n neud. Sbiwch ar y lle sgynno fo. Dyna pan mae'n cael rhedeg y sioe. Ia. Ac mae gonawdd weithiau pan ti'n setio i fyny dy dîm oce, da ni'n mynd i aros fel 4, fel 5 yn y cefn, a wedyn, da ni'n mynd i fod yn disgobliedig. Un o'r eto tu ôl rhan ddiffyn. Mi oedd na gam sefyll. Ond beth dwi'n dweud hynny, mae gonawdd i'ch dyn yna. Ond, deud hynny, ti'n mynd gorau cysgodi dy ddyn ti'n chwarae yn erbyn trwy'r gêm. Fod digon agos i cael dy dacl i fewn. Ti'n bod ti fi jyst rhedeg o ddiyml o, mae rhaid i gael y nacl i mewn i greu digwyddiad i ennill y bel ella i ddechrau ymosodiad. Seintiau Newydd, un waith yno wedi dod allan o'r dacl efo'r bel i ddechrau ymosodiad. Dwi'n wedi bod yn system lle maen nhw wedi bod yn ildio y meddiant, wedyn gwrth ymosodiad. Dim cyflymdra, un tempo.
Bron oedd angen deud, ildio meddiant yn rhad. Mae hwn wedi bod yn fywio, yn y 5 munud mae o wedi bod ymlaen. Mae'r hif naw, Gudjonsson. Ffwniad eto. A ydych chi'n teimlo ar brydiau bod nhw'n dawnsio fel y mynna nhw. Heibio chwaraewyr y Seintiau Newydd. A mae'r dorf yn mwynhau beth sy'n yn pwy bach o sioe gan Víkingur. Di'r daith di bod yn hir ar ôl sos dwytha o Gogledd Iwerddon. Na. Di gor ymarfer, felly maen nhw'n lethargic. So fi'n meddwl, efo Anthony Limbrick faint o broffesiynol di o. Yep. Pask. Gudjonsson. Magnusson. Gunnarsson. Ffwniad. Astles yn ei chleriau. Chi'n clywed Limbrick yn gweiddi allan a chi, allan a chi. Lle maen nhw? Dal yna. Union un lle, llinellau yna. Yn ei treian i hun o'r cae, Gudjonsson. 5 munud o'r gêm yn weddill. A fel dwedon ni ar ddiwedd yr hanner cyntaf, da chi'n teimlo mae'r peth pwysica nawr di peidio ildio gol arall. Na ddeud un peth, os ti'n aros fel o mai, na ddeud rwan, mae Seintiau mynd rwan. Ni Seintiau giro nos fawr. A mae Canefan yn dod ymlaen yn lle Daniels. Bachgen newydd, gwyneb newydd, Daniels. Dem di gol digon gyda fe i allu fynegu bar, mae'n debyg na ddo. Na, mae'n rhaid i weld dipyn bach mwy o'n efo. Dydy ddim gael y dylanwad ar ôl y cyflan nath o fethu reit ar ddechrau'r gêm, un yn ebyn un efo'r golwr. Ben o lawr i fi bach yn ar cyntaf wedyn efo cyffyrddiadau mynd oddi wrtho o methu reoli'r bel i god sydyn. Yr ail hanner di bod reit ffiwiog, ond eto, dwi eisiau gweld o'n chwarae fel asgellwr. Dwi eisiau gweld o'n cymryd un ar i giro fo, cael ei groesiad i mewn. Yna rhyw amheuaeth yn yr ail hanner pan gath o'r bel, oedd o'n gwynebyn am ddiffynwr, oedd y gol tu ôl o fo, sa fod i'n just cyflymu a bod mwy positif efo'i rediad tra mae efo'r bel. So fod i'n mynd i mynd heibio fo, hanner llath a gael yr ergyd i fewn. Wedyn so fod i'n mynd i dweud, hei, da ni wedi gweld flashback. Da ni wedi gweld flashback heno. Ie. Mae'r cyfle yna i weld yn bell yn ôl. Oedd hi'n gynnar iawn yn y gêm. A mi oeddwn ni'n meddwl pwy ydy'r bachgen yma, Josh Daniels, sydd wedi ymuno ar Seintiau. Oedd o'n gyfle iddo fo adael yn i wybod pwy oedd o. Ond mi gollodd o'r cyfle yna. A dy'r Seintiau ddim wedi creu un arall mewn gwirionedd, na dyn. Na, mae'n eitha cricetwr, dwi'n meddwl, os ti'n mewn fel dyn efo'r bats, a ti'n cael dy ollwng ar 3, a wedyn cael 100 o rediadau, ti'n mynd i deimlo'n ofnadwy. Neu beth fel heno. Unwaith eto, cyffyrddiad bach, ond mae hwn yn gwneud popeth yn iawn. A mae gan Arnar Gunnlaugsson, chwaraewr fydd o'n i golli. So ddim amheuaeth am hynny, a mae rai gadael iddo fynd Deled Awst. Fel ni fwy o'n efo, dwi'n siŵr o hynny. Un yma. Wel, nid i fethu fo'n ni, o pen melyn yma. Dwi wedi deud o'r barod, ond mae'r stadiwm yn atgoffa fi o stadiwm y Seintiau Newydd. Stadiwm y Dre Newydd. Stadiwm Nantford, Bangor. Yep. Stadiwm Llanelli, fi mach. So, oedd hyn, chwarae fan hyn, dim byd newydd iddyn nhw. Dim byd i ddechrau nhw, pan efo la. Ac wrth gwrs, mae pethau mor gyfarwydd yn gyda chi'r cae, 3G, di hynny ddim yn anghyfarwydd i'r Seintiau. Da chi yn meddwl, be ydy'r heswm bod nhw wedi cael perfformiad mor sal. Nath Pasg gadw i lygad ar y bel fan, oedd hwnna ddim yn hawdd, nath o hynny'n dda. Nath o. Oedd o'n ymwybodol doedd o'r chwaraewr tu ôl o fo. So mae hynna'n, oedd o'n gwybod, dwi'n ei cysylltiad cywir, dwi'n mynd i clirio hon. Dwi ddim yn mynd i reiti yn rhwyd yn hyn. Ar eilydd nawr, ni sôn amdano fo, Gudjonsson. Fo oedd yno i aros
am unrhyw gamgymeriad. Da ni yn agosau at y 2 funud ola. Mae'n amser peidio ildio gol. Wel, neud pas gyn iawn. Wedi dangos yn y 2 beth yn yr ail hanner yma. A pan da chi'n meddwl, mae yna ddewis, mae yna ddyfnder o safbwynt amddiffynwyr, yn does? Mae Ceston Davies i gael, mae Blaine Hudson i gael, mae gyda chi Astles wrth gwrs. Da chi yn teimlo o bosib yn y llinell flaen. Oedd Ebi di mynd beth bynnag. Ebi bach yn bryn, heb McManus. Mae gyda'r chwaraewyr ifanc da. A mae Robles hefyd i mynd wrth gwrs. Mae'n mynd i'r dre newydd. Wel, mae yna 2 ffordd edrych ar hyn, Malcolm. Maen nhw wedi colli, maen nhw'n mynd i golli. O safbwynt y perfformiad, a dyma'r gorau lle chi'n gallu gobeithio, di'n gynlyniad da, os dydyd mor wael maen nhw wedi chwarae. Nid i ddeithio fi'n o sawth. Na ddeitha chdi rwan oherwydd. Na ddeud, oherwydd y perfformiad, just dildio'r 2 gol, iawn, hapus i fynd adra efo diwrnod sal yn yr office. Ond da ni'n gwybod bod nhw'n lot gwell. Dwi'n ffyddiog, dwi dal yn y deres, fel bod fi'n rwystredig heno. Dwi'n dal yn deud i'n drwy giro a mynd drwodd. Dwi ddim yn gweld dim un special yn y tîm cartre yma. Carden Felen i Pwnied, 1-1. O safbwynt y cardiau Melen, 2 funud o amser ychwanegol. Ond bysa fi dal yn eisiau gwybod gan Limbrick pam nath o ddewis tîm nath o i ddechrau. Mariet. Sa gol yn gallu gael gymaint o wahaniaeth. Dyma'r dyn sy'n debygau chael i. A sa ddim byd yn mynd yn iawn iddo fo chwaith. A mae gen i fa ryw olwg yn does. Hynny mae'n edrych yn anhapus ar y gore. Efo'r sgwydden a'n grwm. Mae o'n gwybod mae rai fod gymryd y cyfrifoldeb hefyd. Fatha, mae rai fi sgorio sy'n efer allan edrych fel sgorio, felly dwi'n mynd i gymryd ti ar. A gath adal y bel yn y draws i gorff. Mae rai chdi taro hwnna reit yn berffaith i'r chwith o'r bel. Just yn ei chanol i. Mae'n mynd ar draws y gol. Dal allan, dal allan. Dyna'r gri gan Limbrick. Wff. Digwyddiad olaf gêm siomedig. Ond y fuddugoliaeth yn heiddiannol iawn i'r tîm cartre Víkingur. 2 gic o'r smotin, 1 yn bob hanner. Mi oedd 1 yn gic o'r smotin, doedd y llall ddim. Ond fe gafodd y 2 i sgorio gan y dyn yma. Crystal Ignason, chwaraewr gore'r gêm. Fe allai di bod yn waith, dim amheuaeth am hynny. Ond mae yna dasg anodd o flaen y Seintiau. Maen nhw'n cwrdd eto nos Fawrth. Mae honna ar S4C yn fyw. Mae'r gic gynta am chwarter awr wedi 6. Ymunwch ani bryd hynny. Ond wrth i Limbrick atal i chwaraewyr rhag cwyno yn bellach am y gic o'r smotyn. Oddi wrth Malcolm Allen a finne. Hwyl fawr i chi gyd.